Sadhâjâ para anggota kalangkong pengurus Iksas Rayon, Sub Rayon Tungkèng, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng mangkèn bhâdhân kaulâ ta' maca'a Kasyful Ghummah ghâllu. Tapè hal ka'dinto bâdâ sèttong cara carèta sè jhughân sangat mengerikan. Bân polè abâ' kènto sopajâ lebbi waspada, lebbi berhati-hati è dhâlem ngadhebbhi fitnatud dunya, è dhâlem ngadhebbhi ghellâ' ujiyân dhunnya. Cobaan-cobaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa ghellâ' dhunnya. Karena Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "Likulli ummatin fitnah." Èkaandhi' sabbhân-sabbhân ommat fitnah dhinèng fitnah. Dhâddhi bâdâ fitnana kabbhi. Ommaddhâ Nabbhi Mosa bâdâ fitnana, ommaddhâ Nabbhi Isa jhughân bâdâ fitnana, cobaan bân ujiyân. Sapanèka jhughân ca'èpon Kanjeng Nabbhi, "Wa fitnatu ummati al-malu wan nisa." Dhinèng cobaan dâ' ka ommat sèngko' iyâ ra sèttong arta, sè kapèng duwâ' bâbinè'. Saèngghâ bânnya' orèng ngoca'aghi tiga ta, lerres ka'dinto. Tahta, napa polè harta, tahta, wanita. Sabâb è mal ka'dinto, è dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Wa fitnatu ummati al-malu wan nisa." Cobaan kaangghuy ommat sèngko' iyâ arèya arta bân orèng binè', ka'dinto è hadis. Dhâddhi arta ka'dinto jhughân tamaso' tahta, tamaso' jhughân, tamaso' proses kaangghuy ngaollè arta. Saèngghâ pasal orèng-orèng ngèdhâbuwâghi ujiyân ka'dinto tiga ta. Dhimèn ka'dinto sè parlo abâ' ka'dinto nèkkèr-mèkkèr, kalangkong sadhâjâ ghi' bhâkal ngadhebbhi nisfu Sya'ban, pas polè pas bhâkal ngadhebbhi ghellâ' Ramadan Sayyidus Syuhur. Dhâ' dhimèn, anu, ècarèta'aghi Ibnu Katsir ka'dinto è dhâlem kètab Bidayah wan Nihayah. Insyaallah, ipong ka'dinto andi' kètab ka'dinto. Andi', insyaallah. Karanganna Ibnu Katsir. Tamaso' jhughân, insyaallah, embughâ ka'dinto andi' èpan. Bâdâ èpan? Oh, mami tadâ' èpan ka'dinto. Èpan miyos. Ibnu Katsir ka'dinto è dhâlem kètab tafsir Al-Bidayah wan Nihayah, è ka'issa adhâbuwâghi riwayat dhâri Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Anna Rasulullah sallallahu marra alaihi yauman wa huwa jalisun fi rahtin minal qaum." Ka'dinto langsung ibarat artè pokok. Karana para alumni, ta' osa harfiah, sè bânnè alumni mampu harfiah. Mana boleh nikah kan? Ustaz Fuad, Bina Fuad, ka'dinto ta' osa artè secara harfiah, bhunten. Cokop langsung secara napa, secara global. Lambâ', nèka. Ca'èpon Abu Hurairah radhiyallahu an, è sèttong arè, è nalèka Abu Hurairah sareng sahabat-sahabat laèn ka'dinto apol-kompol. Katakan namong conto, ka'dinto akadhi saat mangkèn, apol-kompol lakè' binè'. Onèng-onèng ka'dinto pas Kanjeng Nabi lèbât è adâ'na. È bâkto Kanjeng Nabi lèbât, ka'dinto sè mengerikan, pas Kanjeng Nabi adhâbu, faqala, "Inna fikum la rajulan darsuhu finnar a'dhamu min Uhudin." Pas Kanjeng Nabi bâkto lèbât adhâbu, "Saongghuna è dhâlem bâ'na kabbhi jârèya sè apol-kompol kabbhi jârèya. È jâdiyâ bâdâ sèttong orèng, sè orèng jârèya paghi' gherremma ghighina, gherrem. Gherremma paghi' jârèya è naraka bhâkal lebbi rajâ ètèmbhâng bân Ghunong Uhud." Coba bayangkan. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "As-sadiqul masduq," dhâri Allah. Mon pèra' kèyaè, ta' mestè dhâri Allah. Bisa dhâri Allah, bisa bhunten. Ka'dinto Kanjeng Nabi, Al-Amin. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." È bâkto lèbât Kanjeng Nabi adhâbu, è jâdiyâ bâdâ sèttong orèng paghi' è naraka, ghâremma bhâkal lebbi rajâ ètèmbhâng bân Ghunong Uhud. Insyaallah dâpa' ka Ghunong Uhud, Fuad, kan? Sapa nyamana sè binè'? Ulfa. Ulfa sampè' a-selfie è Uhud. Ulfa. Tetanggana rè mon tao ghu sakonè'. Tuh. Coba bayangkan, ghunong è Madinah kan terbesar Uhud. Pas Kanjeng Nabi adhâbu cara ghânèka. Coba bayangkan. Akadhi kitab, jenengan kitab umpamana. Walaupun bânnè Kanjeng Nabi, Kè Azaim rabu pas adhâbu umpamana. Walaupun ta' dijamin, kan, tapè kan abâ' mastè. Jadi ya, bhâkal bâdâ bâgi sèttong orèng, ta' nyebbhut lakè' binè' umpamana. Orèng jârèya paghi' bhâkal maso' naraka. Ta' osa nyebbhut ghârem, bhâkal maso' naraka lagi. Tantona abâ' kan? Dhâddhi pèkkèran terros, sapa ya? Sapa ya? Coma sè jelas, sè parappa'na kompolan è ipong. Kèyaè adhâbu. Mon sè ta' hadir kan aman. Cè' ta' hadir kan? Ta' hadir. Arè sè bâdâ jârèya, paghi' bhâkal maso' naraka. Lha kadhi ponapa Abu Hurairah sedheng mèreng kadhi ka'dinto? "Famatal qaumu kulluhum ala khairin alal islami wal iman. Wa lam yabqa minhum illa Abu Hurairah wa rajulan min Bani Salim, min Bani Hanifah ismuhu Ar-Rajjal bin Anfuwah. Wa kana minal ladzina wafadu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya, ca'èpon Abu Hurairah, sampon abit-abit, onèng-onèng, kantos sè apol-pol dhimèn, kantos sadhâjâ ampon adhingghâl. Ghân è bâkto ka'dinto ampon mèreng Abu Hurairah kadhi ka'dinto ampon tako'. Kan padâ tako'. Mè' sèngko', mè' sèngko', mè' sèngko', kan cara ghânèka. Padâ rèkan su'udzon dâ' ka abâ'na. Mè' sèngko', mè' sèngko', mè' sèngko'. Napa-napa sedheng abit, sedheng abit ampon orèng-orèng sè akompol sabbhân ka'dinto ampon adhingghâl kabbhi. Karè duwâ' orèng. Coba bayangkan, karè kaduwâ. Èngghi manabi pilkada bhender. Pilpres karè kaduwâ. Karè kaduwâ. Artèna mon terro sèngko' jâ rowa. Napa sebab? Sebab ca'èpon sè Abu Hurairah, sadhâjâ sampon adhingghâl ka'dinto matu ala khairin. Sèdhâna kabbhi bhâghus kabbhi. Sè laèn-laèn sampon adhingghâl ghânèka. Tinggal dua. Aduh, è ka'dinto terros Abu Hurairah, èkasongkan sampè' Abu Hurairah. Ghi' tako' tèbâ. Cè' bhidhâ bân arèsan ghânèka. Mon arèsan karè kaduwâ'ân, engko' enta engko' jhurang neng pèrak, mon. Bânnè arèsan. Ampon, samponna ka'dinto. Ka sè akarè pèra' ghun, sè ta' tinggal. Èngghi kan namong Abu Hurairah bân sèttong orèng lakè' dhâri Bani Hanifah. Asma'na Rajjal bin Anfuwah. Nèka Rajjal nyamana. Rajjal bin Anfuwah ka'dinto tamaso' orèng-orèng sè dâteng dâ' ka Kanjeng Nabi. Artèna orèng lowar ka'dinto maso' Islam sampè' dâteng nyabis dâ' ka Kanjeng Nabi. Pas terros, "Falazimahu wa ta'allama minhu wa hafidhal Qur'an wal ahkam wa jadda fil ibadah." Rajjal ka'dinto jhughân tamaso' ghellâ' orèng sè ros-terrosan nyarengngè Kanjeng Nabi. Abâ' kan kodhu ngastètè. Lako nyarengngè Kanjeng Nabi, polè jhughân ngajhi ka Kanjeng Nabi, afal Qur'an, wal ahkam, ahli hukum. Bânnè anu nèka, bânnè napa ghi istilana kan mangkèn, bânnè napa kalèng-kalèng. Bânnè. Anèka orang hebat. Apolong bân Kanjeng Nabi, ngajhi ka Kanjeng Nabi, apal Qur'an, ahli hukum. Wa jadda fil ibadah, rajin ibadahna. Rajin. Yaqulu Rafi' bin Khadaij, "Kana bir rajul minal khusyu' wa luzumi qiraatil Qur'an wa khair syai'un ajib." Sampè' ka'dinto Rafi' bin Khadaij, la ka'dinto adhâbu, khusyu'na Rajjal bân istiqomana maca Al-Qur'an, bân kabhâghusân-kabhâghusân sè èlakonè sareng Rajjal ka'dinto tamaso' syai'un ajib, Parkara sè mengagumkan dâ' ka sè laèn. Mènga' kabbhi sahabat-sahabat sè laèn. Pas para' karè kaduwâ, karè Abu Hurairah bân ghânèka. Napa ta'? Poh, ta' sossa. Jârèya ka'iyâ ngomongna. Karè rèken kaduwâ pèra' ghun, katowa Isa, katowa Subrayan Tungke', bân Tirmidzi, Tirmidzi ompamana. Padâ bhâghus kaduwâna pon. Coba bârâmma, napa ta' sèl-sèl? Sè Tirmidzi sèl tao teppa' ka sèngko'. Sè Fuad sèl tao teppa' ka sèngko'. Terros. Karana ghellâ' ponapa luar biasa. Alemma sapanèka jhughân, ibadana sapanèka jhughân, sampè' mengagumkan dâ' ka sahabat-sahabat sè laèn. Wa qala anhu Ibnu Umar, "Kana min afdalil wafdi, min afdalil wafdi indana." Sampè' Ibnu Umar ngantos adhâbu, "Rajâl ka'dinto tamaso' palèng otamana ghellâ' utusan, duta." Ka'dinto kan lambâ' kan bâdâ kan orèng èotos kamma, kaangghuy ngajhâk, kaangghuy beriman. Ka'dinto min afdalil wafdi. Tamaso' duta sè palèng otama, sè palèng hebat. Karena memang orangnya itu ahli, ahli debat, nokang yang lebih acaca, pènter. Lah, Ibnu Umar panèka pottrana Sayyidina Umar, asmana Abdullah. Ibnu Umar panjhennengngan ma' onèng, Ibnu Umar ka'dinto omorra è dâlem kètab Dalilul Falihin èjellassaghi, omorra Ibnu Umar ka'dinto 1000 kalè. Dhâddhi molaè odi' sampè' 1000 kalè. Hajjina 70, sakonè' hajjina pèra' 70. Adhu. Sedekahnya luar biasa, Ibnu Umar. Èngghi ma'lum, pottrana Sayyidina Umar. Ibnu Umar ka'dinto adhâbu, jhâ' kadhi-kadhinto sè ghibur. Pas salaèn adhâbu, jhâ' lakar ka'dinto min afdalil wafdi, la jhughân napa? Di mana? Adhâbu, jhâ' sampun Rajâl ka'dinto hafidhan qawwaman shawwaman. Apal Al-Qur'an. Abâ'na ghellâ' sèyangnga lako apowasa, lem-malem lako ibadah è bâkto malem. Napa ta' hebat orèng sè? Mon samangkèn sè jhâ' sampun ngoca' sobung lo kan, ero. Berarti apal Al-Qur'an. Abâ'na qawwaman shawwaman. Anèka bânnè kalèng-kalèng jhâ' orèng la sè duwâ' beliau. Dhalla ikhbarun Nabi aliqan bi ra'si Abi Hurairah wa kullama ra'at Rajjal bin Afwa wa mudawamatahu wa mudawamatu al ibadah wa zuhdihi dhanna annahu halikun wa annahu sahibun nubuwah wa asabahu ar-ru'bu. Lah, samponna ghellâ' Abu Hurairah, Abu Hurairah, èmodhâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi, sè ghellâ' sè èdhâbuwâghi. Sementara karè kaduwâ, karè Rajjal sareng Abu Hurairah. Bân Rajjal ka'dinto ampon sangat ghellâ' mengagumkan jhughân dâ' ka Abu Hurairah, masalah ibadah-ibadahna, bân jhughân ta' lèbur ka dhunnya. Tamba rèkong Abu Hurairah. Tamba sossa. Sènga' sèngko', yâ. Sampè' akhèrra, sampon ghellâ' dâpa' dâ' ka zamanna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dâ' ka'dinto kan bânnya' orèng-orèng sè iman mortad. Dhâddhi, masa transisi ka'dinto, sampon ghellâ' Kanjeng Nabi adhingghâl, pas bâdâ èghântè sareng khalifah sè partama, èngghi panèka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lah, è bâkto ka'dinto bânnya' orèng-orèng sè mortad. Tapè Sayyidina Abu Bakar tegas ka'dinto. Artèna ghellâ' orèng-orèng sè mortad èperang. Dhâddhi, rèken partama kepemimpinanèpon Sayyidina Abu Bakar ka'dinto, wah, artèpon angghep naghârâ è dâlem kabâdâ'ân ghellâ' ta' stabil. Karana orèng-orèng sè mukmin ka'dinto bânnya' sè mortad. Akhèrra, karana bânnya' sè mortad, maka Sè anyama ghellâ' Rajjal, ka'dinto èberri' tugas èotos sareng Sayyidina Abu Bakar dâ' ka Yamamah. È Yamamah ka'dinto bâdâ sèttong orèng sè ngako nabbhi, nyamana Musailimah Al-Kadzdzab. Sayyidina Abu Bakar ngotos Rajjal, karena kan termasuk orèng sè palèng hebat. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngajhâk orèng-orèng sè mortad, èajhâk kabbhi kaangghuy abâli dâ' ka Islam. Orèng sè ghi' ta' beriman èajhâk kaangghuy beriman. Pas è ghâriyâ kateppadhân è Yamamah bâdâ sèttong orèng Musailimah Al-Kadzdzab sè ngako nabbhi. Dhâddhi nabbhi palsu kan ampon lambâ'. È bâktona bâdâ Kanjeng Nabbhi ampon bâdâ nabbhi palsu, napa-napa polè samangkèn. Dhâddhi ta' ghun pèra' sarong. Atlas, BHS sè palsu. Lah, ka'dinto jhughân. Nabbhi ghi' bâdâ, orèng ghi' bâdâ sè asli, ampon muncul sè palsu. Dhâddhi manabi samangkèn bhârâng palsu palèng bânnya', èngghi ta' osa heran. Lambâ', khairul qurun, khairul qurun, zaman sè palèng bhâghus, masa sè palèng bhâghus, qarni, zaman è bâktona sèngko', dhâbuna. Ampon bâdâ sakadhâ' ka'dinto. Lah, akhèrra, nah, karana ghellâ' Rajjal èotos sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, kaangghuy ghellâ' ngajhâk dâ' ka orèng-orèng Yamamah, sopajâ abâ'na ghellâ' sè mortad abâli dâ' ka beriman, ollè sè bellum beriman èajhâk sopajâ beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka akhèrra sè anyama Rajjal ka'dinto pas mangkat. Falamma wasala Rajjal al-Yamamata, iltaqahu Musailimatu al-Kadzdzab wa akramahu wa aghrahu bil mali wad dhahab. Kadhi ponapa sedheng ampon èkaèdhing sareng Musailimah Al-Kadzdzab, jhâ' Rajjal sebagai utusan dari Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ka'dinto menuju dâ' ka Yamamah. Lah ka'dinto langsung Musailimah Al-Kadzdzab ka'dinto ponapa ghi'? Anu, napa menjemput, otabâ istilah mangkèn ghi, ini menjemput ghi. Napa istilahna mangkèn ka'dinto? Raja presiden, rabu kanu. Penyambutan. Hah? Penyambutan. Akhirnya ka'dinto Musailimah ka'dinto menyambut dâ' ka Rajjal kalabân sambutan yang luar biasa. Wa akramahu wa aghrahu bil mali wa dhahab. Langsung nyambut, disambut. Jadi, ya, masyarakat tunggang pun èjhâ' ta' pintu masuk pun nyambut. Disambut. Bân sekaligus, nah, nèka penyebab. Sekaligus pas Rajjal ka'dinto diiming-imingi bil mali wad dhahab, kalabân arta bân emmas. Nah, nèka. Wa arada alaihi nisfa mulkihi. Bân polè sèttong iming-imingnya dâ' ka Rajjal, arta, sè kapèng duwâ' emmas. Sè kapèng tello', Musailimah ka'dinto, karena Musailimah ka'dinto sè ngako nabbhi bukan orang kecil, orang besar, orang yang sangat berpengaruh di Yamamah. Kan ketika itu kan, orèng ka'dinto di dalam napa bersaing, lah ka'dinto kan kodhu salevel kan. Lambâna pilkada napa kan jadi kan salevel. Dhâddhi mana bisa mungkin mana calon bupati. Samangkèn incumbent umpamana. Pas anuna, mosona mantan kepala desa pada duwâ', kan ta' salevel nyamana kan. Walaupun ka'dinto artèpon sangat jauh dibandingkan sareng Kanjeng Nabi. Coma è naghârâna ka'dinto termasuk orèng sè disegani, ditakuti. Dâ' ka tempat ajhânjhi, ajhânjhi dâ' ka pasèra, dâ' ka Rajjal. Èngghi panèka saparo kakowasaanna akan diserahkan. Padâ mennang, bâ, kèng penjajah, penjajah kan, ya, kan? Indonesia kan, negara, mana Indonesia kan bânnè anu kan, bânnè hadiah bânnè kan, mana Indonesia. È negara-negara laèn, è Brunei, bânnè kan, anu, ya, bisa, anu, nah. Nah, karena ketika itu mulai kakè telepon lambâ'. Dhâddhi iming-iming kompensasi, kompensasi, ghânèka bânnè buru mangkèn ghânèka lambâ'. Dina korang ko' anu, bâ'na dhâddhi anu, mangkèn. Bâ'na dhâddhi kaur. Bâ'na dhâddhi sekretaris. Bâ'na bagian keamanan. Ini kan luar biasa lah, kan? Jadi gini, kan. Syaratnya ponapa? "Idza kharaja ilan nas wa qala lahum innahu sami'a Muhammadan yaqul inna Musailimata syarikun lahu fin nubuwah." Artinya, napa ghi disambut tadi? Dijemput yang empon-empon, terros pas èjhânjhi jhâ' sè ghi' buru, diiming-imingi kalabân ghellâ' arta, emmas, tamaso' kakowasaân. Coma kor, ada. Kor rajâ ghellâ' bisa ghellâ' apidato di depan publik, angghuy akampanye. Kalabân sarat ghellâ' abâ'na kor ghellem apidato di depan publik. Pas ngoca', nah, nèka oca'na. Wa qala lahum. Dhâddhi, tèghâ kènto sè ngator kèya nomor Musailimah. Kalabân cara ngoca' jhâ' sangghuna bhâdhân kaulâ mèreng jhâ' Muhammad panèka adhâbu, ngoca' Muhammad, enggak, itu kan anu, Musailimah sè ngoca'. Dhâddhi, artèna kènto diiming-imingi sampèyan, kor sampèyan ngoca' jhâ' Muhammad panèka ghellâ' pernah adhâbu jhâ' Musailimah Al-Kadzdzab la ka'dinto bhârengnga Muhammad è dhâlem kanabbhiyân. Dhâddhi, sè ngoca' cara ghânèka. Cara bhâsa ghâmpangnga ghi, sampèyan kor bisa ngoca' apidato di depan umum. Pas sampèyan ngoca', karena sampèyan orang dekat, kan? Coba bayangkan orèng sè semma' kakè sè empas, kan parcajâ, Bu. Orang dekat ka Kanjeng Nabi, ngajhi ka Kanjeng Nabi. Lako ngèrèng pertempuran, dâmma, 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 bân Kanjeng Nabi. Èparcajâ bân Kanjeng Nabi. Èutus Kanjeng Nabi. Duta, dâmma, dâmma. Coba ta' parcajâ bârâmma. Pas bân ngoca' ka orèng-orèng, jhâ' dulu pernah Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, jhâ' Musailimah panèka tamaso' bhârengnga Kanjeng Nabi fin nubuwah, è dhâlem kanabbhiyân. Artèna nabbhi kèya. Ana Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' bhârengnga sèngko', nabbhi kèya." Sareng ngoca' cara ghânèka. Syarikun lahu fin nubuwah. Kadhi ponapa samangkèn? Saamponna èjhânjhi'i kadhi hal sè kasebbhut, "Walamma ra'ar rajjal ma fi Musailimatu minan na'im, wa kana min fuqara'il Arab, dha'ufa wa nasiya imanahu wa salatahu wa siyama wa zuhdahu." Saamponna rajjal ampon ngaonèngè, masyaallah, kemewahan-kemewahan, kasennengngan-kasennengngan sè èkaandi' Musailimah. Jhâ' lakar pon luar biasa. Mewah, luar biasa kayanya. Pas abâ'na èjhânjhi'i, saparo kakowasan akan diserahkan. Pas kateppadhân, rajjal ka'dinto min fuqara'il Arab. Tamaso' orang miskin. Lha, ka'dinto. Mangkana Kanjeng Nabi kan anyo'on dâ' ka Allah, anyo'on, "Na'udzubika minal faqri." Dhâddhi miskin ta' kodhu miskin anu, bhender, ka'dinto kan miskin harta. Kadhâng orèng ka'dinto miskin iman. Mon miskin èlmo ka'dinto biyasa, mon. Malahan lakar nyarè orèng, lakar abâ'na berusaha kaangghuy miskin èlmo. Maka jhâ' berusaha miskin èlmo, jhâ' lakar ta' ngajhi. Kan berusaha miskin lakar kan. Mara bânnè karana èpamiskin Allah, lakar abâ'na kan berusaha untuk miskin di bidang ilmu pengetahuan. Ampon pas akhirnya. Dha'ufa wa nasiya iman. Ada pas lemah, pas. Sedheng diiming-imingi cara ghânèka. Pas loppa dâ' ka imanna, loppa dâ' ka saladda, loppa dâ' ka powasana, Bân leppa' jhâ' abâ'na kantha dhimèn zuhud ta' lebur ka dhunnya. Wa kharaja ilan nas alladzi kanu ya'rifuna annahu min rufaqa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pas langsung nganto apidato, rajâ. Pas orèng-orèng kabbhi pas ngonèng, "Oh, jârèya anu, orang dekatnya Muhammad, jârèya orang dekat Kanjeng Nabi Muhammad, sè mukmin, ngoca' Nabi. Jârèya orang dekat Muhammad, jârèya jâ' parajâna, dâmma-dâmma jârèya èpakon, panagara dimma jârèya èpakon, pakon." Pas tao-tao orèng ghânèka pas ngoca' sè rajâ. Fasahida annahu sami'a Rasulullah sallam yaqul, "Innahu qad asyraka ma'ahu Musailimah bin Hubaib bil amri." Kalau dhibi' ngèdhing, jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad panèka pernah adhâbu dâ' ka bâdân kaulâ, jhâ' lakar Musailimah ka'dinto tamaso' lambâna jhughân, tamaso' mitra. Bhârengnga Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem kanabbhiyân. Empon orèng parcajâ kabbhi. Lha, saèngghâ kantha parlo jhughân sakonè', lha, kita kantha pakon kodhu berhati-hati ketika terjadi ketika itu. Jadi, walaupun orang dekat bukan jaminan. Kan banyak terjadi ketika itu. Dekat kadang napa? Memanfaatkan ghellâ' nunggu kiai, kiai dimanfaatkan. Nah, ketika itu kan banyak sih terjadi ketika itu. Mangkana betul kaulâ sampaikan kan, kita supaya kita waspada, polè jhughân abâ' kodhu mewaspadai orang lain, jhâ' ghâmpang parcajâ, jhâ' ghâmpang parcajâ, mè' cara ghânèka. Naudzubillah. Mè' cara ghânèka. Ampon apidato-apidato, akhèrra, fakanat fitnatur Rajjal asyadda min fitnati Musailimah al-Kadzdzab. Maka è bâkto ka'dinto bahaya, bahayana Rajjal lebbi besar ètèmbhâng sareng bahayana Musailimah. Èngghi. Mon Musailimah pon jelas palsu. Walaupun è naghârâ ghânèka bânnya' sè parcajâ. Karana ponapa ma' lebbi berbahaya? Èngghi karana ka'dinto orang dekatnya Kanjeng Nabi. Jhâ' parajâna Kanjeng Nabi. Wa dhalla khalqun katsirun bisababihi wattaba'u Musailimata. Sampè' orèng-orèng ka'dinto bânnya' sè tersesat, ampon. Sabâb oca'na Rajjal. Saèngghâ bânnya' orèng-orèng ghellâ' sè noro' Musailimah. Hatta ta'adda jaisuhu arba'ina alfan. Sampè' pangèkotta ka'dinto 40.000 sampè'. Coba bayangkan, 40.000 lambâ'. Bânnè samangkèn, ta' ghâmpang, kan? Ma' 40.000, ma' polong orèng 1.000 mon lambâ' kèya bânnè parkara ghâmpang. Ada alat transportasi, katakan minim, pèra' jhârân, onta. Alat komunikasi kita ada mangka, 40.000 bisa terkumpul di waktu tadi. Ampon. La, samponna ka'dinto, èpèrèng sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, maka pas akhèrra, la, ka'dinto Sayyidina Abu Bakar pas ngèrèm pasukan. Kita terdengar. Terutama ka'dinto jhâ' lakar Rajjal sè bâjâ biyâng kaladinya. Rajjal sè lakar èotos kaangghuy ghellâ' mengajak orèng-orèng kaangghuy beriman dan kembali kepada Islam, kaangghuy orèng-orèng sè ampon murtad, justru menambah masalah. Abâi-ghâbâi. Sè Kanjeng pernah iyâ, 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 saèngghâ bânnya' pas sampè' 40.000. Akhèrra ka'dinto Sayyidina Abu Bakar ka'dinto ngèrèm pasukan dâ' ka Yamamah kaangghuy merrangè Musailimah Al-Kadzdzab. Ampon. Pas è ghâdhiyâ bâdâ jhughân, wa kana min dimnil jais Wahsy bin Harb alladzi qatala Asadallah wa Sayyidasy Syuhada Hamzah bin Abdul Muttalib. Bân tamaso' è pasukan, è pasukan sè èkèrèm sareng Sayyidina Abu Bakar, è ka'dinto jhughân bâdâ sè anyama ghellâ' Wahsy bin Harb. Pasèra Wahsy bin Harb? Èngghi panèka sèttong orèng sè pernah matè'è pamanna Kanjeng Nabi, Sayyidina Hamzah, Sayyidus Syuhada. Dhâddhi panjhennengngan sè ampon dâpa' dâ' ka Madinah, acabis aziarah dâ' ka Uhud, è ka'dissa' bâdâ Sayyidus Syuhada. Tonga Mus'ab towa ghâllu, Sayyidina Pagar ghâllu. Manabi kaulâ dhimèn taon 82 adâ' pagar-pagar, langsung ka anu, jhâ' la bâto. Nah, mungkin ampon èpaghâri. Ketika Sayyidus Syuhada, Sayyidina Hamzah. Pasèra sè matè? Wahsy bin Harb. Manèka bânnya' hikmana, ya. Artèna bâdâ orèng sè su'ul khatimah, bâdâ sè husnul khatimah. Dhâddhi, ta' nèng ra-noraè orèng. Ta' nèng. Wahsy bin Harb lambâ' matè pamanna Kanjeng Nabi. Orèng sè palèng èkacintaè bân Kanjeng Nabi. Akhèrra maso' Islam. Ampon. Samponna ghellâ' Sayyidina Abu Bakar ngèrèm pasukan. Lah, ka'dinto pas onèng-onèng pertamana, ka'dinto ampon pasukan muslimin, lah, ka'dinto ampon terdesak. Terdesak. Ampon kocar-kacir. Pas akhèrra Sayyidina Abu Bakar ghellâ' nambâi kèrèman polè, bhântowan polè, èkèrèm dâri Madinah, pasukan polè. Langsung pasukan ka'dinto dipimpin sareng Khalid bin Walid. Sè ka'dinto dhimèn Khalid bin Walid jhughân samè sareng Wahsy. È bâkto perang Uhud. È bâkto perang Uhud ka'dinto kan orèng Islam kala, è bâkto ka'dinto pasèra pemimpinna, panglima perangnya kan Khalid bin Walid dâri orèng kafir. Wahsy bâdâ jârèya. Nah, sè samangkèn terulang, cuma beda. Bhidhâna ghellâ' samangkèn ampon sè duwâ' bâdâ è pasukan Islam. Ampon, samponna ka'dinto èpimpin sareng Khalid bin Walid, mangkana èkoca' ghellâ' Saifullah Walid ka'dinto. Saifullah. Lah, ka'dinto pas alhamdulillah, ka'dinto umat Islam ka'dinto unggul. Sampè' akhèrra, karana è ka'dinto bâdâ ghellâ' sè anyama Wahsy bin Harb sè maso' Islam. Lah, ka'dinto jhughân Wahsy bin Harb, ka'dinto jhughân sè parlo napa ghi' èteror sareng kita. Wa dhahaba li Rasulillah, kana kullama ra'ahu tadzakkara ma fa'alahu bi ammihi Hamzata asadillah fayata'allam. Lah, ka'dinto è nalèka ampon maso' Islam, ka'dinto è nalèka ngolatè Kanjeng Nabi, Wahsy. Lah, ka'dinto ngolatè. Èkasakè' bâna-bâna. Tor, napa enga' engko' lambâ' matè'è orèng sè palèng èkalèburi bân Kanjeng Nabi, majârina Kanjeng Nabi. Enga', nangès. Nangès. Saèngghâ pas akhèrra ka'dinto è zaman Sayyidina Abu Bakar mau perang ketika ka'dinto langsung abâna agabung. Engko' sadhâjâ nyerrana otang. Ngèdhing ampon. Jhâ' ka'issa' sè Yamamah, Yamamah ghellâ' èpimpin sareng Musailimah Al-Kadzdzab. Engko' satèya nyerrana otang. Lamon lambâ' engko' ghi' ta' iman, engko' matè orèng sè palèng èkalèburi Kanjeng Nabi, orèng sè èkalèburi Allah, satèya sèngko' akan berusaha matèyana orèng sè palèng bâji' Kanjeng Nabi, bân palèng kabâji' bân Allah. Sapa? Musailimah Al-Kadzdzab. Akhèrra kadhi ponapa sè anyama Musailimah, terros samponna perrang ampon berkecamuk, la ka'dinto pas langsung Wahsy sesuai kalabân ghellâ' pangarana bâ'na, langsung sè dhâddhi sasaran èngghi panèka Musailimah Al-Kadzdzab. Wa tatabba'a Wahsy Musailimah Al-Kadzdzab hatta qatalahu bi hisnin tahassana bihi. La, langsung ngeto, è bâkto dhâddhina perrang, langsung ngeto Wahsy nyarè Musailimah Al-Kadzdzab. Èsarè terros, sampè' akhèrra Musailimah ka'dinto terbunuh di bentengnya sendiri. Bapa'na tahsana atau berlindung. Èpatè'è, èpatè'è è tempat perlindungannya, è tempat pengungsiannya. Artèna apa, kan? Èpatekajhât bân Allah, kan? Patekajhât. Engko' adâ' nyerrana otang. Kèng panebbhus, èkoca' kafarat. Dhâddhi panebbhus sareng. Lah, dhâri ka'dinto, pas sè Yamamah ka'dinto sadhâjâ ampon kala, è bâkto ka'dinto pertempuran dimenangkan oleh kaum muslimin. Pas jhughân, wa qutila Ar-Rajjanu bin Afwah ma'a man qutila min atba'i Musailimata. Pas è bâkto ka'dinto jhughân Rajjal terbunuh abhâreng pangèkot-pangèkotta Musailimah Al-Kadzdzab. Lah, kan terbukti dhâbuna Kanjeng Nabi. È jârèya bhâkal bâdâ sèttong orèng paghi' ghâremma paghi' bhâkal lebbi rajâ bân ètèmbhâng bân ghunong Uhud. Terbukti, kan? Kan paddhâng, kan, ya? Matèna mata alal kufri, paddhâng. Bânnè pèra' kofar, kan? Sala orèng kafir kan toman akellas-kellas jhughân. Orèng jhubâ' kan akellas-kellas, orèng jahat kan akellas-kellas jhughân. Ta' padâ. Padâ jahat, sèng bâdâ kellas-kellas sabân sèbâng. Bâdâ sè kakap, bâdâ pèra' kellas teri. Sè terbunuh. Lah, kadhi ponapa? Sedheng ampon terbunuh, walamma alima Abu Hurairata kharra sajidan lillah ba'da an adraka akhiran annahu qad naja. Maka sampon naghel Abu Hurairah onèng, jhâ' samangkèn Rajjal bin Afwah ka'dinto ampon matè è dâlem kabâdâ'ân kafir, maka langsung Abu Hurairah ka'dinto bersujud, asujud syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyokkorè ponapa? Bânnè sèngko', alhamdulillah, bânnè sèngko' jâ rowa. Tapè kan karè kaduwân, kan? Enjâ', alhamdulillah, bânnè sèngko' jâ rowa. Ya, mangkana ka'dinto sujud syukur ka'dinto ajhâri sampè' sujud syukur ka'dinto. È nalèka maca Al-Qur'an, jhâ' ghun mèla nyokopaghi, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Pa' kalè. Jhâ' nyokopaghi ghânèka. Tapè langsung asojud, "Allahu Akbar," asojud. È bâkto sojud maca, "Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Bâdâ sè lebbi otama ètambâi polè. "Allahummaktub li inda, Allahummaktub li biha khairan, wa dha' bihi anni wizra, waj'al li indaka biha dhukhra, wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daud alaihissalam." Pas ngolok salam. Kadhi napa manabi ta' maca Qur'an, asojud, mon ollè. Lamon pemain sepak bola. Muhammad Salah, terutama kan timnas Indonesia, lamon bâdâ, nah, jhâ' Indra Sjafri kan. Soalnya kan sa' muhtalaf lah kan masalah sujud syukur kan to. Bâdâ adhâbuwâghi kata Imam Syafi'i kan to persis salat. Artinya kodhu soccè, kodhu abhidhâ bârâ'. Tapè madhep laèn-laèn. Takata andi' wudu, ollè jhâ' bânnè bhâjâng. Takata abhidhâ bârâ' tèmor, mangkana pemain sepak bola ghi' la cara ghânèka mungkin. Bâdâ kadhung marè gol. Jhâ' kaya, mon dum ka tèmor, ghâdhu, ano, ghâdhu. Apa? Tentu la kan muhtalaf masalah ghânèka. Jadi, ta' sala kata bhâjâng. Tapè la kan masalah muhtalaf. Sabâb bâdâ sabâgiyân ulama sujud syukur madâ'âghi kalabân salat, bâdâ bhunten. Tamaso' satrul aurah. Ya. Tapè mon Imam Syafi'i ka'dinto persis salat. Dhâddhi kodhu satrul aurah, kodhu soccè. Kodhu ngadhep dâ' ka kiblat. Mungkin cara ketiga, èterrangaghi laèn arè ka'dinto. Masalah fikih, masalah fikih, nah, untuk cara-carana, kadhi ponapa samangkèn sujud syukur. Sopajâ bâdâ peningkatan. Abâ' taon 2009 kan sè bâdâ peningkatan. Sè lambâ' engko' sè paddhâng, sè lambâ' engko' mati. Dâpa' dâ' ka ayat sajâ, dâpa' ka maca subhanallah, alhamdulillah. Mangkèn langsung. Wah. Dia syukur. Nah, pesan, nah, dari dhâbu sè disampaikan sebagai pesan dari Imam Ibnu Katsir, pengarang èpon Al-Bidayah wan Nihayah, sèttong, "فلا تغتر بعبادتك وصلاتك وصيامك وزكواتك وصدقاتك." Sènga' bâ'na, yâ, jhâ' sampè' tertipu kalabân ibadahna bâ'na. Akadhi sènga'. Jhâ' sampè' tertipu kalabân saladda, powasana, zakatta, bân rebbhâ-rebbhâna. Sènga', jhâ' sampè' tertipu. "وادع الله بأن يثبتك ويختم لك بخير." Terros bâ'na sè kapèng duwâ', bâ'na kodhu mabânnya' adu'a dâ' ka Allah, mandhâr-mandhâr èpacekka'a, èpasekkenna, bân moghâ-moghâ èparèngana husnul khotimah. Sè nomer tello', "ولا تحقرن أحدا بذنبه أو لذنبه وادع الله أن يتوب عليه." Sènga'. Anèka jhughân tamaso' amaliyana ghi' sè è TikTok. Sènga', jhâ' sampè' bâ'na ngèna sèttong orèng sabâb orèng ngalakokan sebuah dosa. Sènga' bâ'na jhâ' sampè' melecehkan orèng, ngècè orèng, lè-calèyan orèng sè orèng ghellâ' berbuat dosa. Sènga'. Tapè, "وادع الله أن يتوب عليه." Tapè du'a. Karena madhu puniki, ketika bâdâ kancana melakukan hal, bâli ditinggal, kan? Tapi didoakan. Ghuruna, jârèya ghuruna bânnè, ta' maksum. Bânnè pas bersama-sama langsung menyatakan surat pernyataan keluar, kata-kata. Tapè ghellâ' paghudhu'akan, soalla ta' maksum. Kancana ta' maksum. Lho, kadhâng lajur langsung jârèya keluarkan secara bersama-sama. Langsung atas nama Iksa, sub aja, anu. Ta'. Nèka jhughân tamaso' akhlak pengasuh kita, murabbi, ruhina. "فلا تظهر الشماتة لأخيك فيشفي الله ويبتليك." Maka è nalèka bâdâ orèng laèn ghellâ' sossa, sènga' jhâ' bhunga bâ'na. Kancana sossa, kancana bangkrut, pas bhunga. Ajjhâ'. Sabâb è nalèka ghellâ' bâdâ kancana sossa, bâ'na bhunga, kancana ghellâ' palang, bâ'na bhunga, kancana ghellâ' bangkrut, bâ'na bhunga, maka dhâggi'ân orèng jârèya bân Allah bhâkal èangka', bâ'na bhâkal èpaghâghâr bân Allah Ta'ala. Oke. Dhâddhi, moghâ-moghâ kisah panèka bânnya' manfaat. Kong-langkong kaulâ dhibi', bân parlo jhughân sè andi' kompolan, parlo jhughân disampaikan dâ' ka jemaah-jemaahna, gitu. Langsung secara dongèng, lambâ'-alambâ', kadhi napa, kadhi napa, kadhi napa. Kong-langkong sè man-mangkèn. Sopajâ dhâddhi panèngghudhâna abâ', sopajâ ghellâ' abâ' ngastètè, lebbi-lebbi abâ' ta' sombong, ta' ojub kalabân kabhâikanna abâ', baik aropa ibadah, aropa powasa, aropa sadhâka, bân samacemma. Sènga', paènga' ka ghânèka. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kita sadhâjâ èpasalamedhâ bân moghâ-moghâ tettebbhâ abâ' ghâriyâ napa èpapolong sareng para muassis bân pondhukèpon, Muassasah Salafiyah Syafi'iyah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة.